Hamren Town Committee kilik kepadoji aputhak kepangdak. Bangalore arongsopi along ingdeng throk Bangalore Karbi Society amei mesen pen kepachun. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmony Bey, birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council pen Town Committee kilik pangdakdet aphi Hamren Town Committee along ta kilik kepadoji aputhak pangdak pontanglo. Nangkeleji 2019 aningkan Arkoi chiklo niphai nerkep arni pen Hamren Town Committee along ta kilik kepadoponji abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Rat atum angton alam kachini pameji aphan Matijong niphai ingkoi arni Karbi Anglong Autonomous Council Hamren Branch Secretary OSD Sona Terang pen pherangke angno angton alam than paklarpon. Alangli pen kaningje ateng ke Matijong niphai ingkoi ra nerkep arni nomination dengpo. Matijong niphai ingkoi ra sirkep arni pen niphai thomkep ra isi arni an kelang kangchap asai angdeng pen pajutsi nangkeleji 2019 aningkan Arkoi niphai nerkep arni vote kejok padoponpo puta ningje. Arkoi niphai kep arni vote kalakha asai padoponsi Town Committee kilik pajutponpo puta pachinithu. Hamren arongsopi along non amat kadokave ward throksi an do. Kedamtang kilik kepado ahut ke inghoi throksi pen throk anghoi an ke Congress aisi haithai. Non adihu abang komat tong Hamren Town Committee anghoi kecheraiji ne lake Arkoi niphai kep arni si patini longpo. Neke patun council itum Karbi Anglong Autonomous Council authority pen order pilo, date, publication of election schedule ke 17/12/2018, Monday arni, lapen ke 18/12/2018 ke date of election office by respective returning officer, Town Committee election 2018, lapen 28 arni ke last date of filing of nomination paper. Lapen 29 abang ke, 29/12/2018, that is scrutiny of nomination paper. Lapen ke 31/12/2018, that is Monday, abang ke last date of withdrawal of nomination paper, allotment of symbol, lapen final list of contesting candidate. Then 8/1/2019, that means January 8, 2019, that is on Tuesday, date of polling. And 9/1/2019, Wednesday, that is repolling if necessary. And 10/1/2019, Thursday abang ke date of counting. Lasi date of counting abang ke 10/1/2019 si itum town committee election, laso arni si result declare ko date counting along ke. Lahenlo. Non latest abang ke. Lasi mo do ason nang ta mo, ako nangtum aphan pachini ponpo. Thank you. Non hetjong Bangalore arongsopi along voreng avarsai aphan kedo lapen lo kecharli aphan kevang Karbi kedo-an ning isivet pen ningkan isi Karbi Chingrum Amei ingdeng throk Bangalore Karbi Society amei mesen pen kepachun pon abirta KAT News along birta nangle. Bangalore Karbi Society ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen EM Amarsing Tisso atum aphan alohi amen pen kachetongdunji aphan kachopha pon pado. Sitame alanglitum pen apor kaduri ajok bangso amei along chetongdun thekthedet pusi Bangalore Karbi Society ahin pen pachini. Lasi alanglitum pen Chakma Student Association ameiphu Abhis Chakma, NEWAK Association ahin pen Leng Singson lapen Tiwa Organization pen Holieng Amsong atum aphansi alohi amen pen kachetongdunji aphan chopha ponlo puta pachini. Alanglitum pen kachopha pon ateng pen alohi atum chetongdunsi mesen mesen ning kapathe alam lapen ning kaparong alam lapen Bangalore Karbi Student Association ansose kachingthur kepaphrangdun thekji aputhak than pare tekang lapen Bangalore arongsopi along kedo kedam kachere nangji alam sitame pachini tekang pusi Bangalore Karbi Society atum pen pachini. Labangso amei along kadokave Karbi atum kachetongdun aphai bang pharo hini ra bang thomkep an chetongdun. Anparta kejutsi Bangalore Karbi Society ameiphu Sitalin Tisso ahin pen Bangalore arongsopi along kedo kethak lapen kedam kevang kachere pen kedo nangji alam haihui chethan chepare pensi mei mesen pen pajutponlo pusi birta ripdunlong. Hamren arongsopi alir acham kepadoji aphan pura penang aningkan pen Hamren along ta Forest Department pen hithi barim tharve kedok along Recreation Park selam ponlo. kimrangdet pen nonpu anta fencing ingkaichen pen anpar ke thangnat kacheprek theklongledet ajok Usuka asong pen ketarlip pen tangka kachepanglim keklang aputhak Matijong niphai 20 arni KAT News along birta nangpale. Laso ajok kopi koson apotsi lapu-an arni ta thangnat kachelar avedet ma pu la Usuka asong pen arni ke-ong pen tarlip padolo. Katarlip pen kelong ateng ke bangso recreation park aphan ongdung atangka panong pon tanglo, bonta thangnat ta bangso recreation park along kachingthur asai klemklesi kedo-an atangka ta panglim thailo pusi akoi pipon. Lasi bangso recreation park aphan kepanong atangka kepanglim along kacherapdun adai kedo atum aphan prapjin pen nep ingnang nangji pura Hamren arongsopi along Usuka asong pen poster ketar pon theklong. Alanglitum pen poster along kesung pon abangphu atum amen lake JN Hazarika, Nandaram Terang, ACF JK Brahma, Ranger Mohan Singh Tisso lapen BB Singha atum henlo. Jongsi alanglitum aphan nep ingnang ponpe pulote ansose akangtui angdeng kachesong pado ponji puta pherangke atum angno Usuka atum pen ningje. উচুকা তৰফৰ পৰা আমি হামৰেঙৰ ৰিক্ৰিয়েশ্যন পাৰ্কৰ নামত এটা ব্যাপক দুৰ্নীতি হৈছে বুলি আমি গম পাইছিলোঁ। তেতিয়া আমি RTI কৰিছিলোঁ, RTI কৰাত আপোনাৰ সকলো তথ্যখিনি ফাদিল কৰা আমি পালোহি। আমি স্পট ভিজিট কৰিলোঁ, স্পট ভিজিটত কোনো বাস্তৱত কোনো আমি তেনেকুৱা কাম দেখিবলৈ পোৱা নাই। কিন্তু যোনখন চৰকাৰ, পৰিৱৰ্তন চৰকাৰ, তেওঁলোকে শ্লোগান দি আহি, যোনখন বিজেপি চৰকাৰে যোনখন শ্লোগান দি তেওঁলোকে জাতি, মাটি, ভেটি, সবকা বিকাশ, দুৰ্নীতিমুক্ত চৰকাৰ যোনখন, কিন্তু তেওঁলোকে খালি কথাতহে তেওঁলোকে ৰাখিছে, কিন্তু বাস্তৱত একো দেখিবলৈ পোৱা নাই। আমি অট'নমাছ কাউন্সিল মাননীয় তুলিৰাম ৰংহাং দেৱকো আমি সেইটো ক্ষেত্ৰত আমি স্মাৰক পত্ৰ দিছিলোঁ যে হামৰেং ৰিক্ৰিয়েশ্যন পাৰ্কৰ নামত 78 লাখ নামৰ এটা কেলেংকাৰী হৈছে। বন বিষয়াসকলে, সকলো অফিচাৰে ইয়াত জড়িত হৈ আছে, আপোনালোকে তদন্ত কৰিব লাগে। তদন্ত কৰিম বুলি তেওঁ আমাক খালি আস্থাহে দিলে, কিন্তু আমি বাস্তৱত আমি কোনো দেখিবলৈ পোৱা নাই। সেইকাৰণে আমি এইখন বিজেপি চৰকাৰ, যোনখন চৰকাৰে পৰিৱৰ্তন চৰকাৰ বা দুৰ্নীতি চৰকাৰ বুলি কয়, তেওঁলোকে যদি সৎ সাহস আছে, আপোনালোকৰ যোগেদি আমি আহ্বান জনাব বিচাৰোঁ যে তেওঁলোকক এৰেষ্ট কৰি দেখাওক। আৰু যদি অৰ্থতা যদি এৰেষ্ট নকৰে বা আগন্তুক দিনত যদি একশ্যন নলয়, তেতিয়াহ'লে আমি ইয়াতকৈ ভয়াৱহ কাৰ্যসূচী লওঁ। আজি আমি পোষ্টাৰিং বা আমি কিছু তেওঁলোকৰ স্পটত গৈ আমি আজি DFO ছাৰো যিহেতু নাই, তেওঁক আমাক কৈছিলে থাকিম বুলি, তেওঁ নাথাকিলে। কিয় নাথাকিলে তেওঁ নিজে গম পায়, phone switch off কৰি দিলে। কিন্তু নেক্সট টাইম যদি তেনেকুৱা ধৰণৰ যদি অৱস্থা যদি হয়, তেতিয়াহ'লে আগন্তুক দিনত আমি ভয়াৱহ কাৰ্যসূচী ল'ম। আৰু সেইটো অলৰেডি এটা কেছো হৈছিলে, কিন্তু কেছটো ইমান দিনে লুকাই থৈ দিছে। এইটো 2013ত এটা কেছ হৈছিলে, কিন্তু কেছটো তেওঁলোকে লুকাই থৈ দিছে। সকলো ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে এটা মানে এটা শ্ল' মোশ্যনত তেওঁলোকে কাম কৰিবলৈ আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। তেওঁলোকে সম্পূৰ্ণ দুৰ্নীতিত মানে লিপ্ত হৈছে বুলি আমি তেওঁলোকক কৈছোঁ আৰু অসম চৰকাৰক আমি গৰিহণা দিছোঁ। যদি তেওঁলোকৰ যোনখন চৰকাৰে, তেওঁলোকে যোনখন চৰকাৰে দুৰ্নীতি চৰকাৰ বুলি কয়, তেওঁলোকৰ যদি সৎ সাহস আছে, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আহি তেওঁলোকে সেই বন বিষয়াসকলক, সেইটো এটা উদাহৰণে, আৰু সকলো আছে, এপইণ্টমেণ্ট ক্ষেত্ৰত হওক, সকলো ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে এটা বাপ মাত্ৰ ক'ব লগা বুলিহে তেওঁলোকে কৈ আহিছে বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। হামৰেণ ৰিক্ৰিয়েশ্যন পাৰ্ক নিৰ্মাণ নামত কাৰ্বি আংলং বন বিভাগে 78 লাখছৰ আবণ্টন কৰিছে, মানে চেংচন কৰা হৈছে। কিন্তু পিছত আমি এই গোটেইখিনি কথা জানি আমি স্পটলৈ যেতিয়া ভিজিট কৰিছোঁ, আমি তেতিয়া সৰজমিন তদন্ত কৰিছোঁ, তেতিয়া আমি দেখিছোঁ যে তাত যিজন স্পট, যিটো হামৰেণ ৰিক্ৰিয়েশ্যন পাৰ্ক যিটো, মানে তাত স্পটত আমি ভিজিট কৰাৰ পিছত আমি দেখিলোঁ যে তাত কোনো তেনেকুৱা চিনে নাই, মানে কাম কৰা, যিটো কাম কৰিছে বুলি তাত কোনো তেনেকুৱা চাইনে নাই, কোনো তেনে কাম কাজ আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই। গতিকে আমি যিটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল অথৰিটিক আমি দাবী জনাইছোঁ যে ইয়াৰ যিটো হামৰেণ ৰিক্ৰিয়েশ্যন পাৰ্ক নিৰ্মাণ কৰাৰ নামত যি ইয়াৰ লগত জড়িত থকা যিবিলাক বন বিষয়াৰ পৰা আদি কৰি যিবিলাক উচ্চ পদস্থ, তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে বিহিত ব্যৱস্থা ল'ব লাগিব। তাৰোপৰি আমি অসম চৰকাৰৰ বন মন্ত্ৰী মাননীয় পৰিমল শুক্লবৈদ্য দেৱকো আমি এই সংবাদ মাধ্যম যোগে তেখেতকো আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ যে হামৰেণ ৰিক্ৰিয়েশ্যন পাৰ্ক নাম যিটো নিৰ্মাণ কৰা নামত, যিটো উন্নয়ন নামত যিটো 78 লাখ যিটো টকা যিটো আত্মসাৎ কৰা, ইয়াৰ লগত জড়িত থকা যিবিলাক বন বিষয়া, যিবিলাক উচ্চ পদস্থ বিষয়া, তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে বিহিত ব্যৱস্থা ল'ব লাগে বুলি আমি দাবী জনাইছোঁ। KAT News pherangke Hundor Kro pen nangkelo abirta. Non malomso apor ahut birta amo ingtonpon-ik sinang. Turkimi Academy, Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy, Diphu, Rukasan, Amolapatty, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. GR Infra Projects Limited, plot number 80, Brahmaputra Industrial Park, Amingaon, Guwahati 781031. Products: bitumen emulsions, cold mix emulsions, PMB, CRMB, metal crash barrier, thermoplastic paint and bitumen all grades, etc. MS Macro Engineering, authorized dealer. First floor, Cooperative Building, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Contact number 9435503710 or 8638223203 or 8638441464. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihinam upi puthot birta along vangthulo. West Bengal alongri Cooch Behar along Cooch Behar District Sport Association atum pen patirpi ponsi 2018 aningkan apharman Maharaja Jagavirendra Narayan Bhup Bahadur Chikimo amen pen Night Football Tournament along Diphu Pilgrim Club atum pen International Club United FC Phuentsholing Bhutan atum aphan paremsi semi final angdeng kepathudun longji aphan avarsai kachepalongdun abirta Pilgrim Club achunbang Sikari Langne ahin pen birta nangpale. Kepathu kecheng angkung natnat aterang ta kepathu kacheding krup ajok minute 13 kechok apor anke ball ipum nat chepithek vangvedetlo. Sitame Diphu Pilgrim aterang atum kepathu kemesen lapen kepathu kachepaduk parpik ajok United FC Phuentsholing Bhutan atum aphan ball pum thom thaplo. Lapen United FC Phuentsholing Bhutan atum pen ball ipum ansi kachetu thekchot ajok Pilgrim Club atum bangso kepathu along chepahailo. Anparta semi final angdeng along kepathudun longji aphan varsai chepalongdunlo. Pilgrim Club aterang aphan maiphu Mukeswar Bey, coach Khonsem Rongpi lapen captain Rustom Engti atum pensi kepathu abitung atum aphan jalin ponlo. Sarihajan Donsuri Aklam along nangkeleji 2019 aningkan abaha Arkoi chiklo niphai 5 arni pen niphai 7 arni an nithom apharman kethom angdeng Mes Kosari Cultural Festival kepadoponji aphan kachesik kachedangpon abirta pherangke Anand Terang pen birta nangpale. Labangso Cultural Festival ahut madu asong penta kangkir kephaponpedetji aphansi song do-an atum aphanta kachiningri pado. Kethom angdeng Mes Kachari Cultural Festival tirikam amei achunbang Deepak Mech, maiphu klembang Jonasing Phangcho, Transportation Convener Birat Mech. Labangso a festival ahut Karbi Anglong pen angtan kedo Mes Kachari akhei atum ta nangchetongdunji lapen methang ajutang kekan kelun lapen prekjam ajutang atum ta chepatedunji pusi tirikam amei atum ahin pen birta pachini. Tirikam amei atum pen dode sangse pen sai angdeng do-an klemdam pangchengponbomlo. Adap birta abang la-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.